Evita sendiri katanya termasuk wanita yang cinta damai, cinta kebersihan. Kamu paling gak suka lihat orang yang buang sampah sembarangan. Iya benar. Sembarangan. Apa? Itu sembarangan. Yang benar. Kalau ngelihat orang buang sampah, apa yang kamu biasanya lakukan? Enggak, paling sebel tuh kalau misalnya di Jakarta orang rokok, terus buang batang rokok sembarangan gitu. Aku pengen kayak. Misalnya nih, misalnya, coba Selvita di sini misalnya. Saya misalkan buang sampah, misalkan saya buang sampah. Masa lu buang sampah dong berarti? Jangan buang dong. Maksudnya lu sebelah sono dikit. Oh kesini. Lu tong sampah misalkan. Sampah-sampah juga. Lah kan namanya juga pramen, Re. Pramen. Nih misalkan tong sampah nih ya. Saya buang sampah sembarangan ya kan. Tapi kalau buang sampah ke tong sampah berarti gak sembarangan? Oh. Tong sampahnya. Padahal ada tong sampah. Eh, mas. Itu tuh. Siapa ya? Mas, saya Selvita, tolong dong. Ini. Urusan Anda apa dengan ini? Mas, ini sampah dibuang. Saya tahu di itu sampah. Saya tahu itu sampah. Ya? Jangan di sebelahnya tong sampah. Oke. Okay. Sorry ya. Oke. Okay. Saya tahu itu sampah dan saya tahu ini tong sampah. Ya terus. Bukan berarti saya tidak mau membuang situ, tapi itu hak saya dong untuk membuang sampah. Saya tidak sembarangan dan saya tidak membuang ke tong sampah dong. Ini. Orang mending tong mas... sampahnya aja nggak apa-apa. Sobat saya tanya, kamu apa-apa nggak kalau saya buang sampah sembarangan? Apa-apa. Buat disebut-sebut tong sampah. Wah, berarti udah kamu bukan tong sampah. Nih, kamu manusia berarti. Nah, saya ini berwujud tong sampah. Coba kamu jalan. Kamu jalan lagi. Lewat, set. Ini dompet atau apa? Kalau dompet aku ambil lagi. Itu kode. Ini biasanya gini nih. Coba Anda, coba. Kayaknya mungkin gak pas kalau sama lu. Coba. Sama gua kayaknya pas ya. Ceritanya kamu yang ngejatohin ini. Loh, ya? Berarti saya yang layu. Enggak, ya? Saya yang ngambilin itu. Oh. Tiba-tiba kamu jatuh gak sengaja gitu. Oh, gak sengaja. Set. Maaf. Jatuh. Aduh saya gak bisa jompong. Lain kali hati-hati ya. Oh iya, Selvita, mukanya jangan jijik gitu dong. Saya berusaha keras. Jijik. Gitu maksudnya. Wah, ini. Baru dia cabut juga actingnya nih.